Lub sij hawm ntawd ntuj ceeb tsheej tiv ib yam li 10 tus hluas nkauj uas taws teeb mus tos tus nraug vauv, tsib tug tsis muaj tswv yim thiab tsib tug muaj tswv yim. Cov uas tsis muaj tswv yim lawv nqa teeb tiam sis tsis npaj roj txhab, tab sis cov uas muaj tswv yim lawv nqa teeb thiab ib leeg npaj ib hwj roj mus. Twb lig lig lawm los tus nraug vauv pheej tsis txawj tuaj, ces cov hluas nkauj txawm tsaug zog ncaws nruj nris. Thaum txog ib tag hmo txawm muaj ib lub suab hu nrov nrov hais tias, tus nraug vauv tuaj lawm, nej cia li tawm mus tos nws. 10 tus hluas nkauj txawm sawv huv tib si thiab nyias kho nyias lub teeb kom cig. Ces tsib tug uas tsis muaj tswv yim hais rau tsib tug uas muaj tswv yim hais tias, thov muab nej cov roj me ntsis faib pub rau peb, rau qhov peb cov teeb roj tas lawm twb yuav tuag. Tsib tug uas muaj tswv yim teb hais tias, tsis tau, nyob tsam tsis txaus rau peb thiab nej, nej cia li mus nrhiav yuav tom tej khw rau nej. Thaum tsib tug uas tsis muaj tswv yim tab tom mus yuav roj lawm, tus nraug vauv txawm tuaj txog. Tsib tug uas muaj tswv yim uas twb xub npaj roj tseg lawm txawm nrog tus nraug vauv mus noj tshoob hauv tsev thiab kaw qhov rooj rau lawm. Tom qab ntawd tsib tug hluas nkauj uas tsis muaj tswv yim rov qab los txog, lawv txawm hu hais tias, tus tswv, tus tswv, thov qhib qhov rooj rau peb. Tus nraug vauv teb hais tias, kuv tsis paub nej. Yexus xaus lus hais tias, nej yuav tsum ceev faj, rau qhov nej tsis paub hais tias hnub twg thiab lub sij hawm twg yuav muaj li ntawd. Kuv yog ib tug ntseeg uas so rau hnub xya thiab yog cov uas tsis noj nqaij, yog cov xeeb ntxwv uas tseem tshuav muaj nyob hauv Tshwm Sim tshooj 12 nqe 17, thiab yog pawg ntseeg uas muaj tu txij qhov ntuj coj. Lub teeb yog peb tus kheej. Cov roj yog Vaj Ntsujplig. Lub teeb uas muaj roj ntim tsis tuag yog txoj kev ua zoo tas txwv ntawm tus Tswv Yexus lub yeeb yam uas yog phuam ntawm Phaj Vis Nyas. Tsib tug nkauj xwb uas ruam yog cov ntseeg uas tsis kam tsis kho lawv tus kheej kom muaj lub yeeb yam ntawm tus Tswv Yexus uas yog phuam ntawm Phaj Vis Nyas. Lub teeb uas tsis muaj roj ntim uas tuag lawm twb yog cov ntseeg uas tsis kam ua raws li Vajtswv txoj lus qhia. Txoj kev ntseeg no kuj ib yam li ntawd, yog nej hais tias nej ntseeg tiam sis nej tsis ua hauj lwm dab tsi tshwm, ces kuj ib yam li txoj kev ntseeg twb tuag lawm. Yakaunpaus tshooj 2 nqe 17. Please, give us of your oil. Our lamps, they are going out. No, not so, lest there be not enough for us and you. Go ye to them that sell and buy for yourselves.